Ацӕугӕ аз хъӕздыг уыд алыгъуызон ӕвӕрццаг цаутӕй, зӕгъӕн, ницӕмӕ ӕнтыстытӕ уӕд алы сферӕйы дӕр. 2025 азы июлы нысаниуӕгджындӕр политикон цауыл нымад ӕрцыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ Владимир Путины фембӕлд Мӕскуыйы. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты фӕхуындмӕ гӕсгӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан хайад райста Стыр Уӕлахизы боны цытӕн мадзӕлтты. Дӕсӕм майы уагъд ӕрцыд Гаглойты Алан ӕмӕ Владимир Путины официалон фембӕлд. Уынаффӕ кодтой ӕмгуыстады сӕйраг фарстытыл, социалон программӕты реализацийыл, стӕй рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладӕн ӕххуыс кӕныныл. Уважаемый Алан Эдуардович, я знаю, что вы большое внимание уделяете патриотическому воспитанию. И в этой связи мы проводим сейчас мероприятия, связанные с поддержанием в должном состоянии мемориалов, захоронений наших воинов времен Великой Отечественной войны. И всячески будем вам помогать. Владимир Путин банысан кодта Уӕрӕсейы Федераци дарддӕр дӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстонӕн. Будем, как и прежде, уделять необходимое внимание вопросам безопасности. Все это в контексте нашей работы. Направление важное, если не сказать чрезвычайно важное. И я очень рад возможности сегодня с вами поговорить по всему этому, по всему комплексу этих вопросов. Гаглойты Алан бузныг загъта Владимир Путинӕн нӕ дӕргъвӕтин ӕмӕ ахадгӕ ӕххуысы тыххӕй. Президент банысан кодта, Ирыстоны адӕм стыр аргъ кӕй кӕнынц ахӕм хъусдарды махастӕн. Позвольте от имени Остинского народа, от себя лично поздравить вас и в вашем лице весь многонациональный народ Российской Федерации с великим праздником, праздником Великой Победы. В этом году у нас и инвестиционная программа, и социально-экономическая программа заканчиваются. Результаты положительные есть, динамика положительная наблюдается, но вместе с тем, конечно, остаются вопросы, требующие в том числе, Владимир Владимирович, вашего внимания и вашего содействия. Мӕскуымӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты президент Гаглойты Алан ныткъорд фембӕлды сӕ иу уагъд ӕрцыд Сербаг Республикӕйы президент Милорад Додикимӕ. Дыууӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой ӕмгуыстады фарстытыл. Мы настроены на укрепление, на развитие тех отношений, которые сложились между нашими республиками. Я считаю сегодняшнюю встречу совершенно точно началом наших совместного сотрудничества. Ацӕугӕ аз президент Гаглойты Алан Минводы Кавказаг инвестицион форумы фӕлгӕтты хайад райста Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмгуыстады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты. Рауӕрӕхгонд форматы фембӕлд ӕрӕмбырд кодта дыууӕ бӕстӕты сӕйраг минӕвӕртты, се хсӕн Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Дзырд цыд 2003 азмӕ республикӕйы размӕцыды фӕдыл. Хочу также отметить положительную динамику, реализуемой при финансовой поддержке Российской Федерации государственной программы социально-экономического развития республики. Южная Осетия со своей стороны всегда считала себя частью большого русского мира, всегда поддерживали и будем поддерживать все решения, которые принимаются высшим руководством Российской Федерации. Хуссар Ирыстон дыккаг хатт хайад райста егъау ӕхсӕнадӕмон форум Продэкспо 2025. Нӕ республикӕйы экспозицийы равӕрдтой нӕ бӕстӕйы рауадзгӕ продукци. Ацы аз ма Гаглойты Алан хайад райста Абхазы Республикӕйы президенты инаугурацийы. Уверен, Республика Абхазия добьется новых успехов. Да здравствует Республика Абхазия! Да здравствует Республика Южная Осетия! Да здравствует наша общая большая Родина Российская Федерация! Абхазы столицӕйы президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкоимӕ. Уынаффӕ цыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕн шофырты бортӕ дӕттыны хъуыддаг фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныныл. Цыбыр рӕстӕгмӕ ацы фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Президент ма хайад райста Хъӕрӕсе-Черкесскы сырӕзты цытӕн юбилейон мадзӕлтты. Глубоко уважаемый мой друг, брат Алан Эдуардович, мы всегда рады видеть наших дорогих братьев. Азы райдианы Хуссар Ирыстонмӕ фӕуазӕг Уӕрӕсейы экономикон размӕцыды министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач. Президент Гаглойты Аланимӕ фембӕлд рӕстӕджы бӕстонӕй ӕрдзырдтой социалон-экономикон райрӕзты фарстыл. Мне кажется, нам есть чем гордиться, есть внимательно наблюдает за развитием, за прогрессом республики. Вот. И мне кажется, мы многое сделали. Тоже у нас есть конкретные результаты, практически все ключевые показатели у нас достигнуты. Хуссар Ирыстоны кусӕгон балцы цалдӕр хатты уыд Уӕрӕсейы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланимӕ йӕ фембӕлдты рӕстӕджы ӕрдзырдтой дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн ӕмгуыстад фидардӕр кӕныны фарстыл, афтӕ ма инфраструктурӕ сӕндидзын кӕныныл. В вашем лице мы нашли большого друга народа Южной Осетии. Видим абсолютно молниеносную реакцию на все наши обращения, на все наши просьбы, поэтому отдельное вам спасибо. Владимир Владимирович Путин подписал уже из своего резервного фонда дополнительное выделение средств для поддержки Южной Осетии. То, о чем мы с вами говорили, это, во-первых, дополнительная помощь с медицинским оборудованием, три современные скорые помощи, флюорограф. Вы говорили, что с этим большая проблема, совсем старенький флюорограф. У людей потребность есть в этом. И там целый комплект дополнительного медицинского оборудования. Нӕ республикӕйы ма ацы аз кусӕгон балцы уыд Уӕрӕсейы Федерацийы Советы делегаци. Уазджытимӕ фембӕлд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Дзырд цыд ӕмгуыстады тыххӕй иумиаг проекттӕ ӕххӕст кӕн. Дзырд цыд ӕмгуыстады тыххӕй иумиаг проекттӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ дарддӕры размӕцыды тыххӕй. Всегда ощущали и ощущаем по сегодняшний день братское плечо наших коллег. Вы стали большими друзьями для народа Южной Осетии. Задача наша – это продолжить работу комиссии, чтобы то, что начато, претворялось в жизнь. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров имӕ та нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ныхас кодта Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты фарстыл. Спасибо, что всегда рядом с нами, поддерживаете народ республики. И вместе у нас в ходе работы бывают положительные результаты. Мы здесь вместе с вами нацелены на привлечение бизнеса. И вот такой первый шаг сегодня. Ацы аз Хуссар Ирыстоны байгом фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форум Южная Осетия горизонты инвестиций. Гаглойты Алан банысан кодта форумы стыр нысаниуӕг Хуссар Ирыстоны экономикӕйы размӕцыды хъуыддаджы. Сегодня Южная Осетия вступает в фазу развития, основанного на инновациях и инвестициях. Мы открыты для сотрудничества и предлагаем инвесторам надежные гарантии, прозрачные правила и полную поддержку государства. Уӕрӕсейы сӕудӕджерады кусджыты цӕдисы сӕрдар Александр Шохин форумы раныхасгӕнгӕ банысан кодта, Хуссар Ирыстонӕн кӕй ис уникалон ӕрдзон авналӕнтӕ. Этот форум не просто некое мероприятие, приуроченное к юбилею, а это действительно серьезный шаг по возрождению экономики республики. Фыццӕгӕм дунейон экономикон форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд Национ банчы фыццаг номарӕн банкнотӕйы презентаци. Проект арӕзт ӕрцыд президент Гаглойты Аланы инициативӕмӕ гӕсгӕ. Представленная уникальная серия монет, посвященная 80-летию Победы в Великой Отечественной войне и нашим землякам, героям Советского Союза, это символ глубокой народной признательности. Эти монеты – вечное напоминание о силе духа о героизме, о неразрывной памяти поколений. Ацы аз Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй байгом кодтой Цӕцӕны фыццаг президент Уӕрӕсейы хъайтар Ахмат Хаджи Кадыровы номыл аивӕдты скъола-студийы ног бӕстыхай. Ацы ахсджиаг мадзалы хайад райстой республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы делегаци. Фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ мӕнӕн уодзӕнӕй арфӕ кӕнӕм Ӕртӕ ӕртӕ фӕрскы нӕ розы ӕмӕ цыдӕриддӕр Хуыцаумӕ зӕххы хсӕн хорзӕй ис, Хӕвдунӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр хайджын куыд уой, ахӕм арфӕ кӕнӕд Хуыцау. Хочу пожелать всему народу Южной Осетии мира, стабильности, процветания, чтобы мы и дальше в перспективе укрепляли наши дружеские, братские отношения посредством открытия таких прекрасных объектов. Ацы аз Хуссар Ирыстон уӕрӕхӕй банысан кодта республикӕйы расидӕны бон. Ӕрцыд нӕм бирӕ нымӕц уазджытӕ ӕфсымӕрон бӕстӕтӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Уазджытыл цытджын ӕгъдауӕй ӕмбӕлд президент Гаглойты Алан. Уӕрӕсейы Федерацийы президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкоимӕ фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан банысан кодта Уӕрӕсейы алыварсон ӕххуыс, кӕцы стыр ахъаз кӕны республикӕйы размӕцыдӕн. Народ Южной Осетии с самым глубоким уважением относится к уважаемому Владимиру Владимировичу. У нас большая честь выполнить поручение нашего президента Владимира Владимировича Путина, его приветствие огласить и к вам, и ко всему народу Южной Осетии. Паддзахады сӕргълӕууӕг зӕрдӕхӕларӕй сӕмбӕлд Цӕцӕны республикӕйы делегацийыл ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы нысаниуӕгджын мадзӕлтты сӕ хайадисты тыххӕй. Хочу в первую очередь поблагодарить, что нашли возможность приехать. Рамзан Амач поручил от него лично поздравить вас и в вашем лице всех жителей Южной Осетии и с Днем флага, и с Днем Республики с 35-летием, и с таким беспрецедентным для Южной Осетии форумом. Цытджын уазджыты ӕхсӕн уыд ӕфсымӕрон бӕстӕ Абхазы делегаци дӕр президент Бадра Гумбайы сӕргълӕудӕй. Уазджыты йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан. Мы всегда радуемся достижениям наших братьев и вместе с тем являемся свидетелями ровно такого же братского отношения в нашу сторону. И мы искренне рады, что у нашего братского народа Южной Осетии все складывается. Гаглойты Алан нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны фембӕлд Хуссар Ирыстоны политикӕйы лидертимӕ. Президент банысан кодта, ӕрӕмбырдуӕвджытӕ алкӕй ном дӕр ӕнустӕм фыст кӕй ӕрцыд бӕстӕйы историйы. Тынг ӕхсызгон нын у, абон ахӕм ахсджиаг, вазыгджын бонты кӕй ссардтат рӕстӕг ӕмӕ ма ахсджиаг кӕй у, иумӕ кӕй цыдыстут ӕвзӕр хъуыддаг. Дыссарстагенде бӕрӕгбон, бӕрӕгбон, это все великое дело абсолютно. Собрать вот такой состав, отвечая вот такой праздник, это, мне кажется, историческим, ну, если не явлением, то этап жизни нашей республики. Республикӕйы 35 азы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Мадзалы хайад райстой президент Гаглойты Алан, Уӕрӕсейы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко, Абхазы президент Бадра Гумба, Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министр Максим Решетников ӕмӕ ӕндӕртӕ. 35 лет не просто две цифры на бумаге. Это годы, в которых были и кровь, и страдания, были вера в себя, мужество и надежда. Это годы борьбы за право быть и жить на земле предков. В мае на Красной площади в Москве прошел традиционный парад Победы. Мы были рады видеть на нем президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева. Потому что среди людей, которых мы с гордостью называем героями нашей страны, всегда были ваши земляки, осетины. Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ хуссарирыстойнаг ӕфсӕддон Хуыгаты Радиславӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕбатыры ном. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ та хъайтар йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕйы орденӕй. Ирыстон адӕмы номӕй дӕр стыр бузныг уын зӕгъӕм, ахӕм хъӕбул, ахӕм хъайтар кӕй схъомыл кодтат. Йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй ныффыста Уӕрӕсейы историйӕ дӕр, Ирыстоны историйӕ дӕр. Ацы аз ма президент Гаглойты Аланӕн фембӕлдыд Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Кокойты Эдуардимӕ. Хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕрты уыдон ӕрдзырдтой республикӕйы дарддӕры размӕцыды ӕмӕ фидардӕр кӕныны хъуыддаджы иудзинады ӕмӕ паддзахадон политикӕйы ахсджиаг фарстыты фӕдыл. Президенты сӕрмагонд хъусдарды бын аз дӕргъы Одессы инвестпрограмма реализаци кӕныны фарста. Гаглойты Алан аразджытӕ ӕмӕ профилон ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕй домдта, цӕмӕй куыст ӕххӕст кӕной рӕстӕгыл ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та гъӕдджынӕй. Ацы аз президенты комкоммӕ хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ республикӕйы районты райдыдта газӕй сифтонг кӕныны куыст. Куыстытӕ райдыдтой Къуыдаргомӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, цӕрджытӕ ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнынӕн кӕй ис стыр нысаниуӕг. Алкӕй хӕжоры розмӕ дӕр баадджын ӕмӕ забурӕй хӕжормӕ та алчидӕр йӕхӕдӕг баиу кӕнджын, йӕ газы ссудджыни ӕмӕ хсӕвы фӕрсы сугы фыдӕбон ферох кӕнджысты. Президенты хъусдарды бын аз дӕргъы уыдысты медицинӕйы къабаз раразмӕ кӕныны фарстытӕ. Биноныг ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы комкоммӕ ӕххуысӕй нырыккон кусӕнгӕрзтӕ сӕвӕрыны проект. Уый фӕстиуӕгӕн рынчындон ифтонг ӕрцыд ног медицинон техникӕйӕ. И видим, какая помощь оказывается, начиная от президента Российской Федерации и администрации Министерства здравоохранения. Но мы со своей стороны должны тоже делать все возможное, чтобы эту историю направить в правильное русло. Ацы аз Хуссар Ирыстоны Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисджыты номыл цыртытӕ реконструкцигонд цыдысты. Куыст куыд ахӕцыдысты, уый бӕрӕг кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Сӕрӕн бирӕ Уӕрӕсейы президентӕн уыд мӕнӕ ахӕм фӕрӕзтӕ чи радих кодта, сӕмӕ уыцы хъуыддаджы та ӕрыссӕуы. Президент Гаглойты Алана хъусдарды бын уыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ дӕр. Цалдӕр хатт ӕмбӕлд семӕ ӕмӕ сӕ хорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Сымах хорз хъуыддаг ӕмӕ ахсджиаг хъуыддаг йеддӕмӕ ма сӕвиттон хъуыддаг аразут нӕ кӕстӕртӕн дӕр. Ме уӕхи къахсӕфтӕ ӕвдисут, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууын кӕй хъӕуы, ӕмӕ нӕ чи фӕриссын байдайы, уыдоны дӕр рох кӕнын бар кӕй никӕмӕн у, уый. Азы кӕрон президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта сӕрмагонд операцийы зонӕйы нӕ республикӕйы хӕстон архӕйдты хайад чи исы, уыцы хъайтар лӕппуты. Иуылдӕр уӕ стӕм буз, иуылдӕр уӕ стӕм сӕрбӕрзонд. Ошо хъуыддаг рохбакӕй Ӕмӕ иумийаг уӕлахиздзинад кӕй бохсдӕр кӕнтӕй. Хуыцау дӕр, Уастырджи дӕр, нӕ зӕдтӕ, нӕ зуӕрттӕ иуылдӕр нӕ фыдбылызӕй уой. Ӕмӕ алчи дӕр дӕ бон йӕ райдианы куыд загътой, йӕ бинонтӕн, йӕ хӕдзары уӕлахиздзинадимӕ хорзӕй куыд сӕмбӕла, ахӕм арфӕт ницымӕ фӕивы. Президент ӕфсӕддон службӕгӕнджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Ирыстон уӕлахизӕд! Декабры кӕрон Гаглойты Алан йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы хатдзӕгтӕ сарӕзта азы дӕргъы бакӕнгӕ куыстӕн. Уый банысан кодта, стыр куыст баконд кӕй ӕрцыд алы фадгуыты дӕр, фӕлӕ нырма ис бирӕ скъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма традицимӕ гӕсгӕ хӕрзаудӕн акцимӕ ногазон бӕллиццы фӕлгӕтты сыххӕст кодта уӕлдай хъусдард цух сывӕллӕтты бӕллицтӕм. А, на каблуках ныффыста Хъуыды кодтон сӕгӕйдӕр. Мӕ базонджа. Коста Зӕринӕ Коста, Ида Гуызыттаты Сӕрмӕт сӕрмагондӕй Азылы фӕлгӕстӕн.